dhisik. Sorry, it's DJ. Para yang gede ya. Perjalanan pelan. You can get some. Tenaga dan pikiran. Aduh, dasi sing rekam yo kangelan. Jalure koyo ngene. Pak Roman boyo mengko titik kene. Sing ndek mburi bagian eksekusi. Perjalanan jam 10 pagi tadi sampai di air terjun Ngleyangan jam 12. Semua personel selamat, tidak ada satu halangan apapun, alhamdulillah. Walaupun saya tidak berani mandi karena sangat dingin sekali ya, takut asmanya nanti kumat. Nah itu saudara-saudara saya di situ. Buatkan air terjun seperti ini biar rame. Oke Pak Bumdes. Oke, top. Ini satunya. Aduh. Jangan lupa kalau ada jalan cantik hubungi kami berdua. Oke. Ya, ini masalah jomblo-jomblo. Ya, luar biasa.
Taking me in.